بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан рузманалде ине бокьарав чиясе гьаризе суннаталъулел жалазул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго, нехеца цебесеб дарсида цӀалана рузманалъул какде ине бокьарав чиясе суннатаб бугин абун, жинца берцинаб махӀ бугеб жо хӀалтӀизабизе, амма жив кӀал ккунги гьечӀонанани, гьединго жинца хӀежги бухьун гьечӀонанани, кьучӀаб хӀадис букӀиналъе гӀоло аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀакълъунго данде гьаби черх чуриялда гьоркьобги, гьединго лъикӀаб берцинаб ретӀел ретӀиналда гьоркьобги, берцинаб махӀ бугеб жо хӀалтӀизабиялда гьоркьобги, хутӀба абулеб мехалъ вуцӀцӀун чӀеялда гьоркьобги, рузманалъул как балеб бакӀалде вачӀинаго жинца гӀадамазул гарбаз тӀасан гали босиги теялда гьоркьобги гьел гьарунанани, гьелъ кӀиябго рузманалда гьоркьо гьарурал мунагьал чурулин абун. Гьединго нехеца цӀалана доб махӀ берцинаб жо хӀалтӀизаби мискалдалъун хирияб бугин абун, долда махӀ сунтӀулаго аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе салат битӀизе суннатаб гьечӀин абун, гьелдаса босун мунагьал чури тӀалаб гьабизе лъикӀаб букӀунин абун. Гьединго нехеца цӀалана суннатаб бугин абун, гъоб рузманалде ине бокьарав чиясе жинца жиндир малъал тӀаса инариялдалъунги, гьединго къвалакьа расал инариялдалъунги, гӀавраталдаса расал инабиялдалъунги, гьединго михъал къунцӀиялдалъунги, жинца къачӀай берцинлъи гьабизе суннатаб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана кверазулги хӀатӀазулги малъал къунцӀулеб къагӀидалъул мугъчӀвай гьабулеб рагӀи бугин абун, кверазул малъал къунцӀулаго жинца кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб килищалдалъун байбихьилин абун, кванараб квералъул гьитӀинаб килищалде щвезегӀан жив вачӀинин абун, хадусан гьитӀинаб килищги къунцӀун кӀудияб килищ къунцӀилин абун кванараб квералъул. Цинги жив вачӀинин абун, гьитӀинаб килищалдалъун квегӀаб квералъул кӀудияб килищалдалъун жинца гьеб тӀубазеги абилин абун. Гьединго хӀатӀазулги нехеца цӀалана гьитӀинаб килищалдалъун байбихьилин абун кванараб хӀетӀеялъул кӀудияб килищалде вачӀун, хадуб квегӀаб хӀетӀеялъул кӀудияб килищалдасан гьитӀинаб килищалде жив гьединан тӀатӀала вачӀинин абун. Гьеб дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана жинца хехи гьабизе малъал къунцӀараб мехалъ гъоб бакӀал чуриялдалъун, гьединго суннатаб бугин абун, жинца гьеб къачӀадиял гьаризе хамиз къоялъ яги рузман къоялъ радал. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وكره المحب الطبري نتف شعر الأنف، قال: بل يقصه لحديث فيه. Ал-МухӀиббу ат-ТӀабари абулев нехер мазгьабалъул гӀалимчияс абунила, жив 615 абилеб гьижрияб соналъ гьавурав, гьединго жив хвезеги хварав 694 абилеб соналъ. Гьеле гьесда риханила, гьесие бокьичӀила мегӀералда жаниса расал ретӀизе, гьесда риханила, гьесие бокьичӀила мегӀералдаса расал инсанас ретӀизе. Гьев Ал-МухӀиббу ат-ТӀабари абулев гӀалимчияс абунила, гьелъул гӀаксалда, инсанас жинца гъол мегӀералда жанир рижарал расал къунцӀилин абун, щегорехи, гьел мегӀералда жанир рижарал расал нахъе хутӀиялъулъ божилъи бугин абун, проказа абулеб унтиялдаса гьединаб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъ гӀоло къунцӀилила мегӀералда жанир рижарал расал. Гьединан абулеб буго Ал-МухӀиббу ат-ТӀабари абулев гӀалимчияс, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис бугила, дол мегӀералда жанир ругел расал хутӀизе теялъулъ мегӀералда жанир гьеб бугила божилъи, жузам, ай проказа абулеб унтиялдаса. قال الشافعي رضي الله عنه: من نظف ثوبه قل همه، ومن طاب ريحه زاد عقله. Нехер мазгьабалъул имам ал-Имаму ШафигӀияс абунила, жинда Аллагь разилъаяс, щив чи вугонигин абун, жинца жиндир ретӀел бацӀцӀадабун, гьев чиясул ургъел къварилъи дагьлъулила, гьединго щив чи вугонигила жиндир махӀ берцинлъун, гьев чиясул гӀакълуги цӀикӀкӀунин абулеб буго нехер мазгьабалъул имам ал-Имаму ШафигӀияс. وسن إنصات أي سكوت مع إصغاء لخطبة. Гьединго сунатаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, вуцӀцӀун чӀезе, ай хутӀбаялъухъ гӀенеккигун цадахъ вуцӀцӀун чӀезе сунатаб бугела. Имамас хутӀба абулеб мехалъ, гъолъухъ гӀенеккигун цадахъ вуцӀцӀун чӀезе, кӀалъачӀун чӀезе сунатаб бугила. ويسن ذلك وإن لم يسمع الخطبة. Нехеца бицараб жо сунатаб бугела, ай хутӀба абулеб мехалъ, хутӀбаялъухъ гӀенеккигун цадахъ вуцӀцӀун чӀезе сунатаб бугела, жинда гъоб хутӀба рагӀичӀонанигицин. نعم، الأولى لغير السامع أن يشتغل بالتلاوة والذكر سرا. Уйила битӀараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, рекъараб бугела имамас рузман къоялъ хутӀба абулеб мехалъ, гъоб хутӀба жинда рагӀуларев чиясе рекъараб бугела жив машгъуллъизе, жив вуссине Къуръан цӀалиялда яги Аллагь рехсеялда балъго, ай аскӀор ругел чагӀазе мешат гьабулареб куцалда гьединан балъго Къуръан цӀализеги, гьединго Аллагь рехсеялдаги машгъуллъизе рекъараб бугела жинда гъоб хутӀба рагӀуларев чиясе. ويكره الكلام ولا يحرم خلافا للأئمة الثلاثة حالة الخطبة. Карагьатаб бугела, лъикӀаб гьечӀела калам гьабизе, кӀалъазе карагьатаб бугела, амма хӀарамаб гьечӀела калам гьабизе, лъабавго имамас абураб жоялъул гӀаксалдила, ай имам ШафигӀи хутӀун хутӀарал имам Маликицаги, имам АхӀмадицаги, имам Абу ХӀанифацаги абулеб буго, хутӀба абулеб мехалъ имамас, гьеб мехалъ калам гьабизе хӀарамаб бугин абун, амма нехер мазгьабалда карагьатаб бугила хутӀба абулеб мехалъ, ай хутӀбаялъул арканал гьарулеб мехалъ калам гьабизе карагьатаб бугила. КьучӀаб хӀадис букӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, Анас абулев асхӀабасдасан радияллагьу гӀанхуясдасан бицанила. Гьес абулеб буго, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама рузман къоялъ хутӀба гьабула вугеб мехалъ, цо гӀалхул гӀарабияв вахъанила. Цинги дов гӀалхул гӀарабияс абунила: «Я Аллагьасул Расул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нижер боцӀиги гьалаглъанила, нижер лъимал агьлуги ракъун ругела, дуцайила, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, дугӀа гьабейила нижее». Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас кӀиябго корги борханила, дугӀаги гьабунила. Гьединго Байгьакъияс бицараб хӀадис бугела Анас абулев асхӀабасдасан радияллагьу гӀанхуясдасан, хӀакълъунгойила, цо чи жаниве лъугьанила, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама рузман къоялъ хутӀбаги гьабулев вукӀун вугеб хӀалалъ. Цинги дов чияс абунила аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, къиямасеб къо кида чӀолебин абун. Цинги гӀадамаца дов чиясде ишара гьабунила вуцӀцӀун чӀайин абун. ХутӀба абулеб мехалъ кӀалъазе лъикӀаб букӀунаребхьидал, гӀадамаца гъосде ишара гьабунила гьединан вуцӀцӀун чӀеялдалъун, гъос гъоб къабул гьабичӀела, дос цӀидусалъ калам цӀи абунила дов чияс къиямасеб къо кида чӀолеб авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламайин абун. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас дов чиясде абунила, дуца гьеб къиямасеб къо чӀеялъе щиб жойин хӀадурун бугебин абун. Цинги дов чияс абунила, Аллагь вокьиги, Аллагьасул Расул вокьиги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жинца гьелъие хӀадур гьабун бугин абун. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, мун дуе вокьарав чигун цадахъ вукӀине вугин абун. Гьелъ тӀоритӀел гьабулин абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, калам гьабизе хӀарамаб гьечӀеб букӀиналда аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас дов чиясе инкар гьабичӀила гъос калам гьабиялдалъун. Гъосие баянги гьабичӀила аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас вуцӀцӀун чӀезе тӀадаб букӀиналдалъун. Эхиялъ нехер мазгьабалда хутӀба абулеб мехалъ калам гьабизе хӀарамаб гьечӀила, амма хутӀарал лъабавго имамас абулеб буго, хутӀба абулеб мехалъ, ай хутӀбаялъул рукнаби гьарулел мехалъ, калам гьабизе хӀарамаб бугин абун. لا قبلها ولو بعد الجلوس على المنبر ولا بعدها. Имамас хутӀба абилалда цебе калам гьабизе кӀалъазе карагьатаб гьечӀила. Гъов имам гъоб минбаралда тӀаде хутӀба абизе вахараб мехалъ гъов гӀодов чӀолевлъидал, гъов гӀодов чӀун хадусан бугонигицин калам гьабизе карагьатаб гьечӀила. Гьединго кӀиябго хутӀбаги гьабун хадусанги калам гьабизе карагьатаб гьечӀила. ولا بين الخطبتين ولا حال الدعاء للملوك. Гьединго карагьатаб гьечӀила кӀиябго хутӀбаялда гьоркьов имам гӀодов чӀараб мехалъги калам гьабизе карагьатаб гьечӀила. Гьединго хутӀба абулеб мехалъ, ханзабазе дугӀа абулеб мехалъги карагьатаб гьечӀила калам гьабизе. Къокъ абун абунанани, нехеца бицараб щуябго рукну абулеб мехалъ гурунани, хутӀба абулеб мехалъ калам гьабизе карагьатаб гьечӀо. ولا لداخل مسجد إلا إن اتخذ له مكانا واستقر فيه. Гьединго машкӀидалде жаниве лъугьунев чиясеги калам гьабизе карагьатаб гьечӀила, хутӀба бакьулъ цо чи машкӀидалде жаниве лъугьанани, гьесиеги калам гьабизе карагьатаб гьечӀила, жив жиндиего бакӀалги ккун, гьеб бакӀалда гӀодов чӀечӀевгӀан заманаялъ, гӀодов чӀани гьеб мехалъ карагьатаб бугила хутӀба абулеб хӀалалъ гъосие калам гьабизе. Амма жаниве лъугьунаго жив гӀодов чӀинегӀан гъосие калам гьабизе карагьатаб гьечӀила. ويكره للداخل السلام وإن لم يأخذ لنفسه مكانا. Карагьатаб бугила доб рузманалъул как балеб бакӀалде, машкӀидалда жаниве лъугьунев чиясе салам кьезе карагьатаб бугила, ай хутӀбаялъухъ гӀенеккарал чагӀазе салам кьезе гъоб машкӀидалде жаниве лъугьарав чиясе карагьатаб бугила, жинца живго гӀодов чӀине цо бакӀал ккочӀонанигицин, гъодинан гъозие гӀенеккарал чагӀазе салам кьезе карагьатаб бугила. لاشتغال المسلم عليهم فإن سلم لزمهم الرد. Щай гъоб карагьатаб бугебин абунани, машкӀидалде жаниве лъугьарав чиясе гъоб хутӀбаялъухъ гӀенеккарал чагӀазе салам кьезе карагьатаб бугебин абунани, щайгурелъул, жодое салам кьолел чагӀи гъоб хутӀбаялъухъ гӀенеккиялдалъун жал машгъуллъун рукӀиналъе гӀолойила. Гьанже карагьатаб бугониги, гъоб машкӀидалде жаниве лъугьарав чияс гъоб хутӀбаялъухъ гӀенеккарал чагӀазе салам кьунанани, гъозда тӀадаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гъосие салам буссинабизе тӀадаб бугила дозда. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гьеб хутӀбаялъул арканал гьарулеб мехалъ руцӀцӀун чӀезе, гьединго Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.